kataki. Hatten no meira rikninga dagurinn sko. Það bara alveg rignir og rignir út í eitt hérna í Puerto Rico. Mosio, býttu það. Hvað stendur þetta? Alveg bara rigningadagur. Það nú aðeins fara, nei, það ekki fara að létta. En svo sést hérna á bara rigning sko. En allavega þetta tekur rakkan í burtu. Það er alveg nummer 1, 2, 3 sem er ágætt.